Ah, man, this show show me. If you see where men dey price table, one of my chairman wey dey always buy table 3 million before, na him come dey tell me, "Is there any way I can sit in the regular?" I say, "Sir, why?" "EFCC is after me. So I don't want them to see me buying table." Things don hard. And now, promoting this show was hard. I go tell my team, say, "Oh boy, we need to promote this week o, so that people go fit buy table." As we plan to promote, the next thing, you go just wake up for morning, you go just see say Davido and Anita dey trend. I go tell my guys dem, we no go fit promote today o, 'cause this Davido news, e be like when Michael Jackson die and you dey celebrate your birthday. You know say nobody go know say you dey celebrate birthday. We go say we go promote maybe after 2 weeks. You go plan your promotion. Before you know, wetin be this guy wey get bald head? This Nollywood actor wey him and wife, whether dem dey shoot skit abi dem dey. Wetin be this guy? Yul Edochie. Yeah. Go begin talk, do things. I go say, "Wow, dem go allow me promote this show so?" I go say, "I wan promote again." You go just hear say Portable and Small Doctor dey quarrel. I'm a babu. This Eko Hotel, I never recover o. For the money wey I pay, this hall alone, ordinary hall, na 16 million I pay for this hall. First, I book rooms too. Me, I never recover o. Eko Hotel, una sef go lose o. I don on all the room shower o. If you lodge for Eko Hotel, begin buy pure water wey you go take bath for morning o. Because I no fit pay all, make I no recover. Make una come dey recover. E no fit happen. I just dey imagine say, as Davido bin talk say, Burna Boy na new cat, Rema na new cat, Omah Lay na new cat, him na old cat. I come dey imagine the cat wey Portable go be. Catastrophe. Wahala, wahala, wahala. Oh boy, abeg, I no wan enter Portable wahala. I no wan go use me talk tomorrow for social media. E dey whine. E dey whine Jesus. That Portable guy na kolo. You know say wetin dey kill me pass that Portable. Any small thing, he don on phone, face himself. He and Daddy Freeze wan get the same. Daddy Freeze, once something just dey trend, you go just dey on him ring light, e dey clean am. Daddy Freeze. But I just dey imagine the way wey this country dey go, na podcast go scatter am last last. This podcast, on Monday evening, you go hear Nedu, 6 p.m., e dey talk about who owe person 30,000. On Friday, wetin be this small girl wey just start, all the Gen Z girl, Caramel and her team, wey dey talk say 10,000 naira can't do anything for me. Do you know what? 10,000 naira can't do anything for you. If a guy gives me 10,000 naira, the guy is crazy. Wait, that girl, you know wetin 10,000 be? Dem no go understand wetin 10,000 be. Na people wey dey regular. Let the poor breathe. Don't suffocate them. Burna Boy dey charge $1 million. How much be $1 million? That's like how much? Eh? See am, e know am. 77. How much you call am? Aboki, e know am. Bureau de change, e know am. So I just 777. So when dem don change money, change, dem fit change person destiny. Pencil. I first, no be, I first Burna Boy blow for this industry. Burna Boy, I know Burna Boy went backstage. When Burna Boy, this thing, no be say I wan trend o. But na true, Burna Boy, 2010. I see now Burna Boy and Wizkid. You know say as dem Burna Boy dey now sef, you no even fit think of to invite dem make dem come perform for your wedding. You know one oga, how much you call am? You know how much that, you know how many wedding that thing go do for you? 700 and something million naira. That is, you go marry, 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 divorce, marry, divorce, marry, divorce, marry. E pain me. Dem invite me for one event for Ikoyi last year. They paid me. They paid me 4 million. You know, you get the way that they pay you, you come dey fear whether they wan use you do money. 4 million to MC. The event dey start by 7 p.m. I dey there by 10 a.m. I follow dem arrange chair, follow dem share small chops for MC o, MC the event. Burna Boy just come, just do yeah, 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 aha, yeah, yeah. E go. 750 million. I come dey think my life. You sure say I no go start music? But I no blame them. Please, round of applause for all the Nigerian entertainers, most especially musicians. They dey put us for map. I just dey imagine say Adam no chop that apple. Say Eve no give Adam that apple chop. Ah, the world for sweet. As we dey this event like this, everybody go naked. I know say as I dey crack joke like this, some of una no go dey hear my joke now. You get where una go dey, "Oh boy, this pencil guy dey powerful." You know say this Guinness Book of Record, if Nigerians never tear the book, they no go rest. Every day, different people dey come out say they wan break record. Wetin be that girl name wey just start to do massage? Chioma, abi? Just start to do massage. She no even reach anywhere. She don collapse. Na she come need massage. This country hard. The person wey make those two boys happy no come dey happy again. Those happy boys. Those happy boys, they use church offering, they give them scholarship. They reach Cyprus, begin drink Azu. Hilda suppose dey this show. Hilda, where you dey? Hilda try. She break the record. Even though they take give am the record, she break the record. Hilda stay create standard. She set standard. I dey trip for her. Oh boy, Hilda, you too much o. You break record. One other girl come. Dami. Say she sef, she wan break. Na this kpomo na im Guinness say we are not aware o. Wetin this girl dey cook? How she take dey carry those bouncers, all those mopo? I no understand. See kpomo. Kpomo wey fit give person heart attack. See beans. Is this asaro beans or? Nigerians, comot this thing for my show. And do break any Guinness now sef, they don say make Nigeria no. Thing come even dey let some people fear to drink that brand. Damn it. Another girl come out again say she wan do 160 hours. They just dey call hours anyhow. I want to break the record, 400 hours. Hours. Nigeria no get anything wey dey trend. Na you that start this thing. This show, I wan do am for 18 hours. I no go work tomorrow. We die here. Na why for heaven, the world be like TV station. If God wan watch tourism, he go call Angel Michael. Angel Michael, I feel like watching tourism. Play me tourism. They go on Dubai. Dubai. Go see people for Burj Khalifa. They pop things. Sahara, they dey enjoy themselves. God go just say, Angel Michael, I want to listen to news. I want to watch news. They go just on America. You go just see Joe dey give speech. Barack dey talk. God fit just dey. Angel Michael, I wan laugh. They go just on Nigeria. Say I wan talk now, they fit arrest me tomorrow. Èmi ló kàn. See Oyibo, the whites. I tell people something. The whites. Oyibo, you dey hear me? Be like David Beckham. You dey hear me? The whites, they taught us how to train dogs. Na Oyibo teach us how to train dog. But when e enter Nigeria, we come begin dey overtrain dogs. This is the only country where you go buy dog, name am human being name, Jack. The dog go come dey behave like human being. Dog go sick, they go call doctor. Doctor go come house, prescribe drugs for dog, inject dog. Dog go come dey behave like human being. Oh, but if you see where they dey train my uncle dog, eh? To be dog come dey hungry me. If you see dog food, dog go eat finish, they go give am fruit. I say, wow. I come dey envy the dog. The dog come dey behave like human being. I come dey tell my uncle, uncle, the way una dey take train this dog, e show say this dog. My uncle say, na animal. Show them love. I say, wow. Small thing, I nearly wan dey bark. The dog come fresh pass me. 2 days ago, I visited my uncle. That night, armed robber come rob the house. As they burst the door, pwa, they say, everybody lie down. Na the dog first lie down. We come dey tell am, Jack, bark now. He say, una no dey listen to instruction. Ladies and gentlemen, are you ready for the man of the moment? Give it up for the one, the only, Kenzo! Stand up! Stand up! Stand up! What the fuck you waiting for today? I don talk say make they sell this country, share the money. Make everybody collect their own. Move. How many of una watch that APC primary? That APC primaries, they suppose arrest that DJ. You don't wanna go down there. Hey, I will go down there today. The one wey dey pain me pass, Yahaya Bello. Hey! That man spend money o. Yahaya Bello. The man pay 100 delegates. In fact, the thing wey dey pain me pass be say Nigerians, we wicked o. The man book hotel for 100 delegates, lodge them for Transcorp. Dey pay them 2,000 dollars every week before the primaries. Do you know that e reach the day, na only 10 people vote for that man? 10 people vote for am. Where the remaining 90 people go? Yahaya Bello now, wetin e dey do for Abuja? E dey carry their pictures, dey waka. If you waka, e go ask you, "My brother, do you know this guy? My brother, I dey look for am." But that one no pain me. Na Tunde Bakare. Pastor Tunde. The man get 100,030,000 for account. He use 100 million buy presidential phone. Use 30,000 for bulk SMS. Not even one vote, Nigerians. Even vote of thanks. But this country don red. Now why I dey tell some girls? This vibrator wey una dey use, make una dey use am o. Vibrator. Shebi one girl now, she like vibrator when she dey single. Shebi she don marry now, born. All her children dey stammer. Of course I'm fucked up. Who never fuck up? Mama, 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 mama. Oh, but we go talk rubbish today. You know this country the other day, road safety arrest NEPA, say dem follow one way, carry dem dey go their office. NEPA reach road safety office, come say road safety do illegal connection. Na the matter dem still dey solve till now. If you be guy here, you dey always miss your flight. Carry ashawo. If you like, carry ashawo around 4 o'clock, 5 o'clock, she must wake you. Na that Kizz Daniel sing the song for now. Don't sleep, don't sleep, wake up. Collect your money. Collect your money. Wake up. Collect your money. Wait, killer. Which work dem go tell you say no sleep? Collect your money. I no dey always miss my flight. And I be the last guy wey dey always enter flight. Now some people dey say, "Ah, how you dey take do am?" Now I go teach you now. If you know say you dey always buy economy ticket, no dey rush. Be the last person to enter flight. Because you know why? With that opportunity, if you just sit down for business class, if you be the last person, dem no get time. All those else, dem no get time to come dey check your boarding pass. No! Dem just want make plane go. Me, I be sharp guy, I dey always do am now. I no dey always buy business class, but you go see me for business class, I balance. But I dey always go late. One day, my fowl lay cook egg. I don do am for Arik. Last guy for the flight. Economy. And my economy no dey be like 15. Back, back. I do am for Dana, e work. I do am for Aero, e work. Business class. I wan come fly international flight. Air Peace to Dubai. You can never cheat an Igbo man. Ah. I lie. Now I enter flight. Economy. My flight seat number na 16B. But I sit down for business class. My brothers and sisters, as flight take off, because I'm the last guy to enter. As flight take off, na im dem start to serve the first meal. The girl start am for my presence. They carry the thing pass me. I dey look the girl. They no send me. You know say they dey serve three times before you land. The second time, they start am for my front. Push the thing, push the thing, push the thing, push the thing. Pass me. Bone. The third time, that one wey be say they dey only serve 1 hour to land. Say, what happening? As they start the last one, e get one pusher now hold am say, "What's wrong with you? Wetin dey do you? You notice say person sit down here since? You serve the first one, I look you, you look me. Did I complain? No. You serve the second one, you look me, I look you. Did I complain? No. This third one, you wan pass me. E can't happen." Na the girl look me. Pilot say if you wan chop, make you go your chair. What? I come dey tell am say, even if na zobo, abeg give me make I. How many of una know that woman, Mommy Gio? Which people dey go that woman church? Who? Who? You dey go the woman church? You even dress like her usher. Stand up, stand up, stand up. Stand up. That Mommy Gio, they need to arrest that woman. All comedians must go to. My dear, if you are here and your dream is to become comedian, I want you to renounce Jesus before you become comedian. You must renounce Jesus and reject him. To become a comedian means you are destined for hell. And if any pastor tell you you are destined to be a comedian, that means you belong to hell. Me, I be comedian o, I no be comedian. So I don't know wetin that woman dey talk about. But this, wait, I need to talk this. Wetin be this girl now wey dey reign everywhere? Kelly. Mike Will. Any man wey dey here wey never watch this Kelly video, raise up your hand. You dey raise up your hand. You wey be say they wan download the video, no space for your phone. You say delete Bible, delete Bible. 70 years old man. But you know say this PVC thing, I swear to God, if they use this girl do that advert, all the men go get PVC. You fit dey watch am now, you go say, "Ah, maybe this girl is really promoting this PVC thing o. Ah, she's really." But wait, wetin dey happen with ASUU strike? ASUU is on strike and they are still writing JAMB. Where dem dey go? I no understand. ASUU dey on strike and they still dey write. Where, which school? I don't understand. If you ask me. Listen, clear. E dey pain me because this ASUU strike don make many lecturers lose their job. They know they need to hustle. The other day, one girl find me come. Sorry, one girl find my guy come because my babe dey here. Come and see which of the girl. Babe, na joke o. Find my guy come. He come book Uber, wan go back. Na her HOD. Her HOD na him be the Uber guy. As the man carry her drop her, the man come still beg am, "Rate me 5 star." But the country is hard, no jokes. Where my Nigerian Breweries people? Where dem? Make una see am o. I don dey drink am o. You know say the money remain 40%. No one hear say anything affect my balance. Ah! Nigerian Breweries, Goldberg. This beer makes sense o. Goldberg. Goldberg. Talk to your neighbor, say Goldberg. Talk to, say Goldberg. I don dey drink am o. Now, I hear say Wizkid dey charge 50 million. Are you serious? Eh? How much? Na una dey help am dey calculate the money. Na those people, na dem dey drag. Davido and Wizkid. Who get money pass? See them. Na there you go see for newspaper joint. 150 million. Wizkid dey charge for one show. How you wan take negotiate that money? You know say as e be now, if you think of wedding, you no fit call Wizkid. When Asake come out 6 months ago, when Pencil start to crack joke 10 years ago, and I still dey collect 1.5, 2 million. It's crazy. Now, as Asake charge me 7 million, I come dey think, is there something I'm not doing right? Musician, dem dey get mind charge money. Now I say I wan charge now. Na im dem call me for one wedding for Owerri. Now I vex. Now I say 4 million. The woman say, "Hello? Hello, hello, hello. You said what?" I said, "4 million." Then she's laugh. "We will get back to you." When client tell you say, "We will get back to you," call them back o. But musician, you call person like Kizz Daniel for wedding, he come tell you 15 million. You know say, na you come dey think. Kizz Daniel fit come ask you, "What's your budget?" You come say, "We have 5 million." Artist o, dem come tell you na say, "We will get back to." Artist o. Now, your wedding, because Kizz Daniel say he go get back to you. Na Kizz Daniel now, he come dey wait to fix date for your wedding. Dem come ask you, "Big babe, when is your wedding?" Na Kizz Daniel we dey wait make he give us date o.